Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ita a gundaway, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Lerma, adda kadi aramidem? Awan met, Septina. Mapanak koma agtugaw idiay bench ket. Ah. Agkuyogta ngarud a mapan idiay kantin, a? Septina? Oh, apay kadi? Uray sika laeng ti mapan idiay kantin. Awan met laeng ti igatangko. Ania? Wen, urayenka lattan idiay bench a pagtugawak. Oh, ala wen. Urayennak ngarud idiay, ta mapanak la gumatang biit. O sige, Septina. Oh, adtoy. Alaem daytoy dadduma a merienda ta kanem. Ninayonak ti ginatangko, gapu ta kayatka nga ikkan. Ay na, uray saan koma ngaminen. Ala, awatemon. Adda inted da Papa a kuarta, isu nga inggatanganka. Agyamanak ha, Septina. Adda met ti balonko ditoy, ngem mabainak la a mangiruar. Gapu ta linupak laeng a kamoteng kahoy daytoy balonko. Ay na, no siak, kayatko dayta. Nagimasto pay. Isu a gumatgatangak iti kasta no adda makitak a lako. Kasta kadi? No siak, maumaakon, gapu ta isu a kanayon ti kankanenmi. Ala, bay-am, yalaankanto manen no agkali ni tatangko iti mulana a kamoteng kahoy. Wen man ngarud, Lerma, ta uray bayadak. Ay na, saanen, Septina. Saan a bale, adu ti mulami a kasta. Agyamanak ngarud, a. Ala, agmeriendata ngaruden. Agyamanak met, ha. Ket no kayatmo, alaemon daytoy balonko. Ay na, kayatko la unay, a. Iyawidkon ti dadduma tapno ikkak ni Mama. Mama, ammoyo kadi? Adda kaadalak, ket nasustansia dagiti balonna. Kasta kadi, iha? Wen, Mama, ket kitaenyo, o. Adda intedna kaniak a natnateng ken prutas. No kasta, saanmo a ginatang dagita, iha? Saan, Mama. Ik-ikkak ngarud iti kuarta, ngem dina met awaten. Nasingpet ngarud diay gayyemmo a no kasta, iha. La unay a, Mama, ket no adda balonna, kanayonnak nga ikkan. No kasta, ikkam met ngarud kadagiti balonmo. No dina awaten ti kuarta, nayonam ti gatangem a makan ket isu ti itedmo. Wen, Mama, kasta ti ar-aramidek. Ay na, naimbag ngarud a, ta idiay ti nagadalak, nakasarakak iti nasingpet a gayyem. Nagasatka talaga, a, Tata. Adu ti naapitmo manen ita. Talaga a suerteka, Tata. Naimbag ngarud, barok. Isu pay a mailako tapno adda aramaten ni Lerma idiay pagadalanda. Wen met ketdi a, Tata. Bareng maanusanna ti agadal. Wen ngarud, barok. Sapay koma ngarud a, ta kasta a kanayon ti apityo. Sabagay, nalawa ngamin ti dagayo, Tata. Isu a makamulakayo iti agduduma a natnateng ken prutas. Wen, barok, nalawa, gapu ta inan-anusan dagiti dadakkelko nga impundar idi sibibiagda pay laeng. Nagasatkayo ngarud, Tata, gapu ta nagaget dagiti dadakkelyo. Wen ngarud, ket daytoy met laeng ti ipatawidko ken ni Lerma nga anakko. Ay na, nagasat manen ni Lerma, Tata. Ngem sapay koma, barok, ta ileppasna ti panagadalna. Tapno saan a maipada kaniak a masapul nga agrigatak pay sakbay a makasapulak iti kuarta. Ammom, amor, nagasatak gapu ta nakasinningedko ni Lerma. Asino a Lerma? Diay nga ikanayonko a kakuyog. Ah, diay kadi natayag a morena? Wen, amor. Napintas, saan kadi? Wen ngarud. Nasingpet daydiay. Dimmakkel kano iti farm. Isu a napanunotko nga amangan no mabalin ti agpasiar iti balayda. Sigurado a ma-enjoy tayonto. Wen nga agpayso. Ay ngem, inton makasinningedko pay a, alangan met a sumurotak kadakayo ket dinak am-ammo. Wen ania? Ala, bay-am. Iyam-ammokanto kenkuana. Tatang, pangaramatanyo kadi iti kuarta nga inruaryo? Itulongta iti kaarruba. Kasapulanda kano ti kuarta. Ha? Wen, anakko. Kasapulanda ngata nga agpayso? Amangan met no kunkunada laeng. Gapu ta ammoda a dakkel ti naglakuanyo iti nateng. Ay, saan, anakko. Nakitak ti balayda, ket agtedtedted. Isu a masapul nga aggatangda iti pangtarimaanda. Ala, wen a, Tatang. Ngem kitaenyo a naimbag dagiti agdawdawat iti tulong kadakayo a. Amangan no gunggundawayanda laeng ti kinaimbagyo. Ay na, saan siguro, anakko. Ket daytoy ti laglagipem. Inton sikanto ti agbalin a professional, dimo liplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan. Malaksid no talaga nga awan ti maitulongmo. Wen, Tatang. Septina, alaem dagitoy a nateng ken prutas inton malem, ha? Wow! Fresh from the garden. Agyamanak a, Lerma. Awan aniamanna. Ket anusam a no dagita laeng. Isu la ngamin ti kabaelak nga awiten. Ay na, adu daytoyen. Ket agyamanak a. Saan a bale. Ibagakto ken ni Mama a bayadanna. Ay na, saanen, Septina. Ania ngay ti serbina nga aggayyemta no bayadam met laeng? Ha? Ket isu met, adu idiay ayanmi ti nateng ken prutas. Isu a rumbeng laeng nga ibingayko met a. Ken maysa, adu met dagiti mait-itedmo kaniak. Ala, kastoy ngarud, Lerma. No ania ti adda kaniak, ibingayko kenka. Gapu ta ibingbingaymo met amin nga adda kenka. Nagadu metten dagita a natnateng ken prutas, Septina? Ay, ket kas iti sigud a, inted manen ni Lerma. Ay na, naggasatkan, Septina. Ay na, makiam-ammoka ngaminen kenkuana a. Mabainak ngarud. Ania? Apay koma a mabainka? Ammomon a, Septina. Ugalina a ti baro. Mabain iti balasang. Sika a talaga, amor. Ala, bay-am. Siakon ti mangibaga kenkuana. Ha? Ay, agyamanak a, Septina. Ngem, agayatka kadi kenkuana? Uy, agayatka kadi ken ni Lerma? Ah, basta, Septina. Siak laeng ti makaammo iti dayta. Talaga met a, Tata. Naglalangto manen dagiti mulayo. Nasayaat met a tapno adda ti sukat dagiti bambannogko, barok. Wen ngarud, Tata. Ay na, isu nga adu ti mayat a gumatang iti dagayo. Ta ammoda nga adu ti maapityo. Wen ngarud, barok. Ay ngem ay na, saan a mabalin nga ilakok daytoy a daga. Gapu ta isu laeng ti pakalaglagipak kadagiti dadakkelko. Ken maysa, awanen ti pangalaak iti kanenmi no ilakok. Sabagay a, husto kayo, Tata. Wen, barok, ta ti kuarta, maibus dayta nga uray kasano ti kinaaduna. Idinto ta ti daga, agnanayon dayta. Uray langanam a sukayen, adda latta dita. Saan a mapukaw. Wen ngarud, Tata. Ngem, kasla adda manen immay nagdamag kadakayo no ilakoyo. Wen ngarud, barok. Dakkel ti ibagbagana a pananggatangna. Ngem talaga a diak kayat. Pagyamanan laeng ta naawatanna met. Kayat ni Amor ti makiam-ammo kenka. Ania? Wen, imbagana dayta kaniak. Kayatna ti makigayyem kaniak nga uray nakurabayak laeng? Sika a talaga. Awan aniamanna dayta. Ken maysa, saan a napili daydiay iti pakigayyemanna. Ken ammom kadi? Umapal kadagiti mait-itedmo kaniak a prutas ken natnateng. Ania? Wen, dayta ti pudno. Sadimo imbagbaga kaniak? Tapno nangtedak koma met kenkuana, nga uray saankami a close. Bay-am, ayabakto inton maminsan, tapno agam-ammokayo. Lerma, maragsakanak, gapu ta kayatmo ti makisinninged kaniak. Maysaak laeng a nanumo nga anak ti mannalon, Amor. Isu a saanak a napili ti pakigayyemak. Ken maysa, siak ti mababain gapu ta nanumoak ngarud. Idinto ta dakayo, baknangkayo. Dika koma agsao iti kasta. Awan ti baknang ken nakurapay no maipapan iti panaggagayyem. Agyamanak no kasta, Amor. Wen, Lerma, saanka a madanagan. Ket manipud ita, datayon kada Septina ti aggagayyem. Wen a, awan parikut iti dayta. Agyamanak, Lerma. Agyamanak met unay, Amor. Gapu ta kayatdak a gayyem. Uy, saan a mapunas ti isemmo, a, Amor. Sika talaga, Septina. Ammok a, nalaus ti ragsakmo, gapu ta nasingedkayon ken ni Lerma iti tunggal maysa. Nakunamon. Ay na, nasingpet gayam ni Lerma. Kasla met laeng kenka. Talaga a nasingpet, Amor. Isu ngarud a kayatko a gayyem. Ket agyamanak unay a. Gapu ta inyam-ammom kaniak. Awan aniamanna, Amor. Bassit la a banag dayta. Ket armem a. Sika a talaga. Mangkitaak pay a iti umno a gundaway. Tapno dina met ibaga a gungundawayak laeng ti panaggagayyemtayo. Sabagay, hustoka, Amor. Ngem ne a, kitaem, no aklonennanton ti panagayatmo, dimo paspasakitan ti gayyemko. Wen, Septina, namnamaem dayta. Tatang, kayat dagiti gagayyemko ti umay pumasiar ditoy balaytayo. Ay, ket ikuyogmo ida a. Ayos laeng kadi kadakayo, Tatang? Ay, ket wen a, anakko. Awan met ti parikut iti dayta. Agyamanak, Tatang, ta ibagakto ngarud kadakuada nga umayda inton awan serrekmi idiay pagadalan. Wen a, ngem ibagam nga anusanda daytoy nanumo nga ayantayo. Wen, Tatang, ibagak dayta kadakuada. Ngem masiguradok a magustuanda ditoy. Nangruna ti gayyemko a babai, gapu ta pagaayatna ti kakastoy a lugar. Ala, wen, anakko. Awan ti problema iti dayta. Ay na, Lerma, talaga a nagmayat ditoy ayanyo. The best a talaga. Ay, sika a talaga, Septina. Magustuak a talaga ditoy. Adu dagiti mulayo a natnateng ken prutas. Ken adda pay mabalin a pagdigusan. Ket intayo aglangoy a. Sure, kayatko dayta. Ngem sakbayna, agmeriendatayo pay. Tapno makainanakayo met laeng. Gapu ta ammok a nabambannogkayo a nagnagna. Saankayo a nairuam ket. Ay na, wen ngarud, kasla simmakit ti sakak iti kapapagna. Ngem, kabaelam kadi pay? Wen a, siak pay, dinak pakadanagan. Ken sigurado nga ag-enjoyak ditoy, ta talaga a napintas ti aglawlaw ditoy. Nasayaat no kasta. Ket sika ngay, Amor, okay ka laeng? Wen, Lerma, dinak pakadanagan. Talaga a baknang dagiti gagayyemmo, anakko. Wen, Tatang. Isu a mabainak a makigayyem kadakuada idi. Ngem idi nagbayag, nasingadkami metten iti tunggal maysa. Awan ti dakesna no makisinningedka kadakuada, gapu ta makitak met a nasisingpetda. Wen, Tatang, talaga a nagsisingpetda. No kasta ngarud, awan ti problema, anakko. Wen, ken maysa, saanda a naarte. Nag-en-enjoyda ngata idi immayda ditoy. Dayta ti mayat, anakko. Saanta a mabain a mangsangaili kadakuada. Asino kadi dagiti sangailiyo idi naminsan nga aldaw, Tata? Dagiti manggagayyem ni Lerba, barok. Ah, madlaw a baknang dagidiay a, Tata. Talaga a baknangda, Anton. Ngem nasayaat met, ta ammoda ti makisango iti kas kadatayo. Nasayaat a no kasta, Tata. Sabagay, nasingpet ni Lerma. Isu a sigurado a nasisingpet met dagiti gagayyemna. Wen, Anton. Isu a diakon nagpangadua a nangsangaili kadakuada. Lerma? Oh, sika met gayam, Amor. Adda kadi ibagam? Adda, Lerma. Isu nga inasidkanka. Ha? Ania kadi dayta? Ngem, sapay koma ta maawatannak. Ket dimo koma panunoten a gungundawayak laeng ti kinasingedtayo iti tunggal maysa. Ha? Wen, Lerma. Ket sapay koma ta mapakawannak a talaga. Ania ngamin dayta, Amor? Ibagamon a. Lerma, sapay koma ta maawatannak. Ken patiennak koma, ta nagtaud iti puso ken kaunggak daytoy nga ibagak. Ha? Lerma, agayatak kenka. Ania? Aklonen ngata ni Lerma ti panagayat ni Amor? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo ita a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Gasat iti Biag. Ita, papagayam, denggentayo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Ania ngamin ti kunam, Amor? Ibagamon a. Lerma, sapay koma ta maawatannak. Ken patiennak koma, ta nagtaud iti puso ken kaunggak daytoy nga ibagak. Ha? Lerma, agayatak kenka. Ania? Wen, Lerma. Pudno ti ibagbagak. Sipud idi damo a nakitaka, nakariknaakon iti nagpaiduma nga ayat. Pudno, mabainak koma nga agdaton kenka. Ngem talaga a diakon magawidan ti riknak. Lerma, sapay koma ta patiem ti ibagbagak kenka. Sika a talaga, Amor. Ang-angawennak sa met. Sika nga anak ti baknang, aggusto iti padak nga anak laeng ti mannalon? Awan ti parikut iti dayta, Lerma. Gapu ta agpapadatayo a tao, nga uray agduma ti kasasaadtayo iti biag. Ngem agad-adaltayo pay laeng, Amor. Amangan no agunget dagiti dadakkeltayo, no bilang laeng. Saan, Lerma. Ken maysa, pagbalinenta nga inspirasion ti relasionta no aklonem ti panagayatko. Ala, bay-am, Amor. Panunotek a naimbag ti imbagam. Kumusta ti lugar ti gayyemmo a napananyo, iha? Talaga a nagmayat idiay ayanda, Mama. Napintas ti aglawlawda, ken naglawa ti mulmulaan ti amana. Kasta kadi, iha? Wen, Mama. Isu met la gayam nga adu dagiti it-ited ni Lerma kaniak, gapu ta talaga a nalawa ti mulmulaan ti amana. Ket kukuada kadi daydiay a daga, iha? Wen, Mama. Dinamagko ti ama ni Lerma, ket kinunana a tawidna kano kadagiti nagannakna. Ket isunto met kano ti ipatawidna ken ni Lerma. Isu a nagasat ti gayyemko. Talaga a nagasat no nalawa ti tawidenna a daga, iha. Talaga a nalawa, Mama. Ken adu dagiti napipintas a buya idiay. Adda pay diay karayan a mayat a pagdigosan gapu ta nalinis ti danum. Ipasiarnakto man met ngarud inton sumaruno, iha. Bareng maikkat ti stresko. Ay, wen a, Mama, maikkat ti stresyo idiay gapu ta napintas a talaga. Isu a sigun iti ama ni Lerma, adu ti mangal-allukoy kenkuana a gatangenda ti sanikuana, ngem dina kayat. Talaga gayam nga imbagamon ti riknam ken ni Lerma, a, amor. Wen, Septina. Gapu ta diakon mailemmeng ti riknak kenkuana. Awan dakesna. Tapno maammoanna. Ngem ni a, diay imbagak idi kenka, dimo paspasakitan ti gayyemko no bilang man aklonenna ti panagayatmo. Wen, Septina, diakto pulos pasakitan ni Lerma, gapu ta ay-ayatek unay. Nasingpet ni Lerma, isu a rumbeng laeng nga ipategmo. Ken maysa, masiguradok nga awanto ti pagparikutam no isu ti agbalin a girlfriendmo. Wen, nakitak met ti kinasayaat ti ugalina, ket dayta ti maysa a nagustuak kenkuana. Saan a malmalpas ti panagistoria ti anakta maipapan iti napananda a lugar, Candida. Wen ngarud, maay-ayo ti anakta gapu ta talaga kano a napintas. Isu met la gayam a kaykayatna ti mapan idiay. Kasla saan la a namnaminsan. Namin-adun a. Isu ngarud nga adu ti mayaw-awidna a natnateng ken prutas tunggal mapanda idiay. Sumurottanto man met inton maminsan. Imbagakon dayta iti anakta. Ket kinunana nga inton bakasionkayo. Ket apag-isunto nga agsabong dagiti mula ti amana tapno napinpintas ti aglawlaw. Ala, pakaammoandakto a dagus tapno ammok ti schedule-ko. Wen, dika madanagan. Mapantayo a sangapamilia. Gapu ta kayatko a talaga ti pumasiar iti ibagbaga ti anakta. Agyamanak, Lerma, gapu ta inaklonmo met laeng ti panagayatko. Amor, datayo koma laeng kada Septina ti makaammo, a. Wen, Lerma, dika madanagan. Mabutengak ngamin. Amangan no maammoan ni Tatang, ket sabali ti mapanunotna. Dina pay kayat a makiayan-ayatak, gapu ta ubbingtayo kano pay. Kasta kadi? Wen, ket kanayonna nga ibaga a ti koma panagadaltayo ti intunarantayo tapno makaturpostayo. Sabagay, husto ti amam, Lerma. Ken maysa, agmaymaysaka nga anak. Isu a kayatna a makapagturposka. Isu a maawatak ti amam. Agyamanak no kasta, amor. Saan a bali, Lerma, maawatak ti amin. Ammok dagiti limitasionta. Ti relasionta ti agbalin a kas inspirasionta nga agadal. Talaga gayam a napintas idiay ayan ti gayyem ti anakta, Candida. Wen ngarud, Juan. Ken nalawa. Ay na, no adda laeng ti nawadwad a pagpuonanda, bumaknangda. Wen ngarud, gapu ta nalawa ti dagana. Ngem awan kano ngarud, isu a dina minulaan amin a disso ti dagana. Sayang. Awan mabalinan. Awan kano ngarud ti pagpuonanna. Ngem, Candida, adda ti napanunotko. Ania daydiay? Amangan no kayatna nga ilako ti dagana. Ania? Wen, Candida. Mayat daytoy a napanunotko. Ta no magatangta daydiay a daga, ad-adda a bumaknangta. Kayat a gatangen dagiti dadakkel ti gayyemmo daytoy dagata, anakko. Kasta kadi, Tatang? Wen, anak. Immay manen iti aldaw tay amana. Ket al-allukoyennak a mangilako. Ngem kinunak a saanko nga ilako daytoy gapu ta para kenka dagitoy. Talaga met ni Don Juan a. Baknang la ngaruden, aggatang pay laeng iti lote. Ammom, anakko, nalaing dagiti negosiante. Ammok nga adda ti planona, isu a kayatna a gatangen ti loteta. Sabagay, husto kayo, Tatang. No isuda a baknang, adu ti kuartada. Ket no magatangda no bilang daytoy, papintasenda. Ket aramidenda a sabali a negosioda, ad-addan a bumaknangda. Wen a siguro, Tatang. Nalawa ngamin, isu a kayatda a gatangen. Ngem pangngaasiyo, Tatang, diyo koma ilaklako. Dika madanagan, anakko. Napateg kaniak daytoy. Gapu ta tawidko daytoy kadagiti dadakkelko. Isu a talaga a diak ilako. Ay, anian da Mama ken Papa? Ha? Apay, Septina? Pilitenda ngarud ni Tata Pablo nga ilakona ti dagana. Ania? Wen, amor, dayta ti pudno. Isu a mababainak ken ni Lerma. Ngem sigurado, saan nga ilako ni Tata Pablo daydiay. Gapu ta isu laeng ti pangal-alaanda iti masapsapulda. Wen ngarud, amor. Isu ti kanayonko nga ibaga dayta kada Mama ken Papa. Ngem saanda met a mabagaan. Ibagamto a kadakuada. Saan a bale, ta kanayon met a mangted ni Lerma kadagiti mulada tunggal agapitda. Wen ngarud, ngem talaga a natangken ti ulo ni Papa. Business-minded la unay. Ania? Ay, kasaritak ni Lerma. Siakon ti agkiddaw iti pasensia kenkuana. Lerma, sapay koma ta pasensiaam ni Papak. Ha? Wen, ammok nga aginteres unay iti sanikuayo. Ket ipilitna a gatangen ti nalawa a dagayo. Wen ngarud, saan la a namnaminsan a napan idiay balay. Ngem talaga a saan nga ilako ni Tatang. Gapu ta daydiay laeng ti kakaisuna a sanikuami. Dayta ngarud ti bagbagak ken ni Papa. Ngem saan met a mabagaan. Isu a dakayo la koman ti makaammo a mangpasensia kenkuana. Ala, saan a bale. Ta ibagakto ken ni Tatang, Septina. Agyamanak, Lerma. Dakayo met gayam, Don Juan. Wen, Pablo. Gapu ta kayatka manen a makasarita, maipapan iti nabayag nga ibagbagak kenka. Ladingitek, Don Juan, ngem talaga a diak ilako ti dagak. Nga uray gatangek iti mano a milion? Wen, Don Juan. Gapu ta daytoy laeng ti kakaisuna a sanikuak a maipatawidkonto iti kakaisuna nga anakko. Pablo, no kas pangarigan mabayadak, mabalinmo met ti gumatang iti sabali a daga, saan aya? Pasensiakayon a, Don Juan. Ngem no kasta man bilang ti aramidek, kasla luklukuek laeng ti bagik. Apay nga ilakok ti sanikuak no aggatangak met laeng iti sabali a daga? Nasirib a talaga daydiay a Pablo. Apay kadi, Juan? Napaayak manen iti ipapanko idiay. Wah. Kasano ngata a maallukoy kadaydiay a lakay? Ay na, no dina kayat, dimon piliten. Saan a mabalin. Napintas ti lokasionna daydiay. Isu a kursonadak unay. Ngem ania ngarud ti mabalinmo, ket dina ngarud kayat? Nalipatam kadin, Candida? Awan pay ti kinayatko a diak nagun-od. Ha? Nalawag ti nangngegmo, Candida. Ket agsagana daydiay a lakay Pablo. Ta no kasapulan nga aramatek ti kuartak, aramidek! Apay kadi a nalidaykayo, Tatang? Lerma, anakko, maladingitanak unay, gapu ta napuoran ti kagudua ti bantay a minulaak iti mais. Ania? Dayta ti pudno, anakko. Isu a masayanganak kadagiti mulak. Umadani payen ti panagapitko koma. Ha? Ay, Apo, ammok nga adda ti immapal. Isu nga inaramidda ti kasdiay. Unayen, Tatang. Apay nga inaramidda ti kastoy? Nasingpetkayo met. Nalakakayo a maasitgan no adda ti agkasapulan. Ngem apay nga apalandakayo pay laeng? Diak ammo, anakko. Awan met ti ammok a nakabasolak tapno balsendak koma. Ket daytoy pay ti panangbalesda kaniak. Ay, Apo. No dagiti kaaruba, apay koma nga aramidenda ti kastoy? Ket kanayonyo met ida a tulongan. Anianto ti dawatenda a tulong no apalandakayo ket dadaelenda pay ti mulayo? Ay, narigat ti agpabpabasol lattan, anakko. Isu a dika lattan agsasao tapno dika maisagmak, wen. Naragsakka met, Juan. Balligi, Candida. Balligi ti ania, Juan? Nagballigiak. Pinapuorak ti kagudua a disso ti sanikua ni Pablo. Ket nagballigida. Ania? Inaramidmo dayta? Kinunak met kenka, Candida. Awan pay ti kinayatko a diak nagun-od. Ket inaramidko daydiay tapno mauma ni Pablo. Ket ilakona kaniak ti dagana. Saan. Ken maysa, no maibus dagiti mula ken tarakenna, awanen ti pagkuartaanna. Ket mapilitan a mangilako iti dagana. Ngem Juan, saanen a maiparbeng dayta. Laglagipem a nasingpet kadatayo ni Pablo. Kanayon a mangted iti mula ken tarakenna, ngem kasta ketdin ti inaramidmo. Candida, saan nga umdas dayta. Ken maysa, saantayo met a dumawdawat. Agdisdisnudo a mangmangted. Kabaelantayo met ti gumatang no kayattayo. Ngem apay ngamin a mangted pay laeng? Ngem ti kinasingpetna koma kadatayo ti panunotem. Ken ipagpagapum koma iti anakta. Isu a dimo pagaramidan iti dakes da Pablo. No ania ti imbagak, dayta ti masurot. Ket no awan maitulongmo kaniak, Candida, nasaysayaat laengen nga agtalnaka. Dinak tubngaren! Nangngegko amin a nagsaritaanyo ken ni Mama, Papa. Ania? Papa, ammoyo kadi a maladingitan unay ti gayyemko ken ti amana gapu iti napasamak? Iha, awan ti bibiangko kadakuada. Ngem, Papa, nasingpetda. Ngem apay nga inaramidyo kadakuada ti kasdiay? Basolda, iha. Gapu ta saan nga umannugot ni Pablo a mangilako kaniak iti dagana. No ilakona, sadino ti pangalaanda iti pagbiagda, Papa? Ania? Nakakaasida unay, Papa. Daydiay laeng ti kakaisuna a sanikuada. Isu a pangngaasiyo koma, ta diyo met aguman. Makontentokayo koma iti adda kadakayo. Amor, nasakit unay ti nakemko kada Don Juan. Ania? Dayta ti pudno, amor. Ammok nga isuda ti nangpuor kadagiti mula ni tatangko. Ngem, diak la nagtagtagari. Gapu ta awan met ti kabaelanmi kadakuada. Lerma, pangngaasim. Dika koma agimula iti sakit ti nakem. Diak ammo. Ngem diak malapdan ti bagik a makarikna iti gura gapu iti inaramidda. Nasayaatkami met kadakuada. Ngem kastoy ketdin ti aramidenda kadakami. Talaga nga agumda. Lerma, sapay koma ta dimo iramraman ni Septina. Gapu ta sabali ni Septina iti amana. Ay, diak Mas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Amor, diak malapdan ti bagik a makarikna iti gura gapu iti inaramidda. Nasayaatkami met kadakuada. Ngem kastoy ketdin ti aramidenda. Talaga nga agumda. Ngem pangngaasim, Lerma. Dimo koma iraman ni Septina. Gapu ta sabali ni Septina iti amana. Diak ammo. Ngem tunggal makitkitak ni Septina, malaglagipko ti kinagamrud ti amana. Ania? Dayta ti pudno. Isu a diak ammo no ania ti mapasamak iti panagkagayyemtayo. Pangngaasim koma. Saanmo a guraen ni Septina. Papa, apay nga adda ni Attorney Sanchez itay ditoy balay? Para laeng kadakami ti nagsaritaanmi, iha. Isu a dika nagdamag pay. Ania? Nangngegmo ti imbagak. Isu a saankan a makibiang. Ammok a maipapan iti lote da Tata Pablo nga ag-agumanyo ti nagsaritaanyo, Papa. Isu a diyo kayat nga ibaga kaniak. Ania? Imbagak met kadakayo a husto koman. Sanikuada daydiay, Papa. Tawid ni Tata Pablo kadagiti dadakkelna. Isu a diyon pakibiangan. Iha, dimo ngamin maawatan. Saanmo nga ammo ti makagapu no apay a kayatko a gatangen daydiay a lote. Saan kadi pay nga umdas ti kinasingpetda kadatayo? Mairanranudtayo met kadagiti mulada. Gapu ta tunggal agapitda, mangtedda. Ket dakkelen a banag dayta, Papa. Agtalnakan! Saanmo nga ammo ti sasawem. Ania? Lerma, Lerma, agriingka man dita. Lerma. Apay kadi, Tatang? Nasapa pay laeng ngem ririingannakon. Anakko, agriingka koman ta tulongannak. Mapanta idiay bantay a nangipasturak kadagiti tarakenta a baka ken kalding. Ha? Diak ammo, anakko. Ngem natay metten dagiti dua a baka ken dagiti innem a kaldingta. Ania? Wen, anakko. Makapaladingit. Ngem awan met ti maaramidak. Gapu ta natayda aminen. Panagkunak ket adda ti Unayen ti kasta nga aramidda iti padada a parsua, Tatang. Nagawan a konsensiada. Wen ngarud, anakko, dida la naasian kadata. Ammoda nga isu laeng ti pagkuartaak a pannakitdin sapidongan. Maymaysa laeng ti atapko. No asino ti akin-aramid iti dayta, Tatang. Awan sabali no di ni Don Juan. Mama, ammoyo kadi, malmaldayak unay. Ha? Apay kadi, iha? Saan a mailimed kaniak ti inaramid ni Papa. Ipagarupna siguro a diak maammuan nga isu ti puon ken makagapu iti pannakapuor dagiti mula ni Tata Pablo. Dagiti mulana a mais, kasta metten ti pannakasabidong dagiti dinguanna. Ania? Kaasi ni Tata Pablo, Mama. Nakaan-anos kadatayo. Ngem kastoy ti inaramid ni Papa kadakuada. Iha, dika agsao iti kasta, gapu ta madaksanka ken ni Papam. Diak malapdan, Mama. Gapu ta saanak nga umannugot iti aramidna. Ken maasianak unay iti gayyemko a ni Lerma. Kasta metten iti amana. Ngem ad-adda a maasianak ken ni Papa. Gapu ta nagbalinan a pasurot ti kinadakas. Ania? Pangngaasiyo koma, Don Juan, ta sardengannak koman. Ha? Saan a namnaminsan nga imbagak kadakayo a diak ilako ti dagak gapu ta isu laeng ti maipatawidko iti anakko. Ania? Ulitek ti agpakaasi, Don Juan. Sardengannak koman. Umdas koman ti panangpuoryo kadagiti mulak a mais ken panangsabidongyo kadagiti dinguenko. Ania? Siak ti pabasolem iti dayta? Ita laeng a mapasamak daytoy, Don Juan. Sipud idi, uray naminsan, awan ti napaspasamak a puor ken pannakatay iti aniaman a dinguenko. Ita laeng, nangrugi ti amin idi nangrugika met a mangal-allukoy nga ilako kenka daytoy a daga. Dinak pagsawan iti kasta, Pablo. Gapu ta dinak am-ammo. Sabaliak no siak ti mapay. Baknangkayo, Don Juan, ket awan ti kabaelak kadakayo no aramatenyo ti kuartayo. Ngem maysa laeng ti maibagak met, makaammon ti namarsua iti amin. Sika laeng ti nagsao kaniak iti kasta. Agsaganaka, Lakay Pablo. Dinak ipangpangta, Don Juan. No aniaman ti planom, sapay koma ta lumabanka met iti patas. Pangngaasim, Lerma. Kasaritanak koma met. Awan pay ti panawenko a makisarita iti uray asinoman, Septina. Isu a pangngaasim koma, ta liklikannak pay laeng. Ammok a ti aramid ti amak ti makagapu. Isu a kastaka. Ngem pangngaasim koma ta dinak iramraman, gapu ta sabaliak. Sabali met ni Papa. Maladingitanak, gapu ta adun ti nasayang. Dagiti mulami, dagiti taraken ni Tatang. Aminen a mabalinmi a pagkuartaan. Ken kangrunaanna, dagiti bannog ni tatangko. Maawatanka, Lerma. Ammok a nasakit ti riknam. Ngem ulitek ti imbagak. Sabaliak iti amak. Ken diak umannugot iti aramidna. Aklonek a ti amak ti dadaulo kadagiti rinuker nga aramid. Ngem talaga a diak matubngar. Ania? Wen, Lerma. Ket sapay koma ta mapakawanyo ti amak. O, sige. Panawanka pay ditoy, Septina. Kaguranak ti gayyemko gapu iti aramidyo. Isu a pangngaasiyo koma, diyon ituloy no aniaman ti planoyo. Iha, dinak maawatan. Isu a saanka koman a makibiang. Saanak a naragsak iti aramidyo, Papa. Gapu ta dakami nga aggagayyem ti apektado. Ken maasianak unay ken ni Tata Pablo. Dinak ngamin maawatan, iha. No agballigiak a mangtagikua iti daydiay a lote, awanto ti sabali nga agnumar no di sika. Saan, Papa. Gapu ta awan met lat serbina. Saanak a nairuam nga agtrabaho iti talon. Isu a diak met la maasikaso daydiay inton maagawyo ken ni Tata Pablo. Oh, saanko nga imbaga a sika ti mangtrabaho. Adu dagiti taotayo, ket isudanto ti makaammo. Saan, Papa. Kaykayatko ti agbiag iti rigat. Ngem ti siak ti agnumar iti maysa a banag a diak met nagbannogan. Ania? Awanen, anakko. Naibusen dagiti dingwenta. Ket ti nasakit, inuramda manen ti umak. Ania? Talaga kadi a dida pay nagsardeng? Saan, anakko. Nakarkaro payen ti kinatusoda. Anian dagita a tattao? Ay. Maymaysa laeng ti ammok nga akin-aramid iti dayta, Tatang. Awan sabali no di ni Don Juan. Wen, anakko. Ammok a ni Don Juan ti akin-aramid iti daytoy. Adu ti kuartana, ket ammok a nangtangdan iti umay manguram iti umak. Ti awanan bain a Don Juan. Nainayon met dagita a pasurotna. Talaga a kuarta laeng ti ammoda. Ngem dida met agsapul iti nasayaat a wagas. Ay, wen ngarud, anakko. Ngem awanen ti maaramidanta no talaga a nasisirapdan iti pirak. Sabagay, agbabbabawiak a nangipasiar kada Don Juan ditoy balay. Saantayo met nga ammo a paginteresanda ti dagatayo. Ngem saan a bale, anak. Kasaritak manen ni Don Juan, Bareng matignay ti riknana, anakko. Lerma? Septina, pasensiakan, ha, no sika ti pangibagaak iti daytoy. Ha? Pangaasim koma ta bagaam ti amam. Dina koma met pakibiangan ti kakaisuna a sanikua ti amak. Apay, aniat kayatna? Aglangoykami iti pitak tapno agbiagkami nga agama. Ha? Naibusen dagiti tarakenmi a dingoen. Nauram aminen nga umami, agraman dagiti mulami. Ket nakakaasi ti amak no ania ti aramidenna. Gapu ta awanen ti nabatbati kadakami a pagpuonanmi nga agmula manen. Ket awan ti sabali nga ammok nga aginplano iti daytoy no di ti amam, Septina. Ania? Wen, nangrugi ti riribuk iti biagmi idi nangrugi met ti amam a mangrengreng iti amak a gatangenna ti dagami. Gamrud ti amam, Septina. Diak ammo no ania a klase nga ayup ti pangidiligak kenkuana. Nagsakit dagita a balikasmo, Lerma. Ngem aklonak, gapu ta ti amak ti ayan ti biddut. Ngem pangngaasim ta dinak koma iraman. Gapu ta sabaliak, ket sabali met ti amak. Ken dika agdanag. Saanak nga agsardeng a mangbagbaga ken ni Papa tapno mariing iti kinapudno a saan a maiparbeng ti ar-aramidenna. Papa, nadadael ti panaggayyemmi ken ni Lerma gapu iti aramidyo. Isu a pangngaasiyo ta husto koman. Ania? Wen, Papa. Dayta ti pudno. Isu a pangngaasiyo kadi ta maawatannak met. Diak kayat a mapukaw ti gayyemko gapu laeng iti dayta a banag. Napatpateg kadi daydiay a gayyemmo? Ngem iti masakbayam? Napateg kaniak ti gayyemko. Kasta met ti masakbayak. Ngem kas iti imbagak, kaykayatko ti agbiag iti rigat, ngem ti agnam-ay gapu iti kinagamrudyo. Septina. Maasianak iti gayyemko, Papa. Marigatandan iti panagbiagda, gapu ta awanen ti pangalaanda iti kuartada. Awanen dagiti mulada, gapu ta pinuoranyo ti umada. Kasta met a pinasabidonganyo dagiti taraken da Tata Pablo. Oh, kasano a naammuam dayta? Ammok, gapu ta imbaga ni Lerma kaniak ti amin. Siak ti masakitan gapu kadagiti agkakasakit a balikasna. Ngem maawatak, gapu ta dakayo ti puon ti amin. Sinalbag a Lerma. Ibagam iti daydiay a babbai a saan nga aglablabes. Ta no agkammali laeng, maysa laeng a bala ti para kenkuana. Ania? Kabaelanyo nga aramiden dayta, Papa? Am-ammonak, Septina. Diak kayat nga adda mangkalkalaban kaniak. Isu a no kasapulan nga unaak ida, aramidek dayta. Diak ammo, Amor. Diakon ammo ti aramidek gapu iti aramid ni Papa. Septina? Rimmuaren ti husto nga ugali ni Papak, Amor. Nagbalinen a gamrud, ken nalabes payen ti kinatusona. Awan ti bibiangna iti padana a tao. Unay metten ti kasta. Nagrigat metten ti situasionmo. Wen ngarud, ken ti nasakit, Gumurgura payen ni Lerma gapu iti aramid ti amak. Ay, dayta ti rigatna. Kanayonko met a bagbagaan. Ngem talaga a dinak denggen. Maawatak ni Lerma. Gapu ta nalabesan ti inaramid ni Papa kadakuada. Maasianak payen kadakuada. Gapu ta napukaw a namimpinsan dagiti nagbanbannoganda. Awanen, anakko. Talaga nga inagumandan ti dagata. Ti ayup a Don Juan. Talaga a dina mingga a nangagum iti dagatayo, Tatang. Wen ngarud, awan ti nabaelak gapu ta adda ti papeles nga iggemna. Ngem ammok, peke amin dagidiay, anak. Awan met ngamin ti kuartata, Tatang. Tapno ilabanta koma ti karbenganta. Ay, nagsakit, Tatang. Gapu ta bassit laengen ti nagbati kadata. Wen ngarud, anakko. Ngem awan ti maaramidanta. Ngem addanto ti panawen a masublita ti dagata. Ngem kasano, Tatang? Nakurapayta laeng. Dika mapukawan iti namnama, anakko. Saan a maymaysa ti aldaw. Kunakto pay ket, agballigiak. Dinak kabaelan daydiay a Pablo. Isu a masapul nga agselebrarak. Unayen dayta a kinaragsakmo, Juan. Naragsakka gapu ta nagballigika a nangagum iti daga ni Pablo. Dinak konkontraen, Candida. Gapu ta mairanudkayo met laeng iti kinabaknangko. Nalabeskan, Juan. Dika kadi makonsensia? Nagballigika a nangipabusbosan iti amin tapno maalam daydiay a disso. Ngem dimo met ammo ti masungad nga aldaw. Oh! Nagadu la amin nga ammom, Candida. Makonsensiaka koma, Juan. Pinagbalinmo ketdin a taom ti akinkukua iti daga nga inagumam? Oh, agyamanka ketdi, ta kasdiay laeng ti inaramidko. Ta no sabali la siguro, diak la ammon. Amangan no idi pay laeng ket pinaginanakon. Ania? Tatang, kastoy kadi a kanayon ti situasiontayo ditoy? Agnanayon kadi nga obrantesnakayo ni Don Juan? Idinto ta dakayo met ti akinkukua iti ub-obraentayo. Wen, anakko. Anusanta pay laeng ti kastoy. Gapu ta nasaysayaat no agtalinaedta ditoy. Ket uray agbalinak laeng nga obrantesna, mabantayak laeng ti loteta. Tatang. Wen, anak, agurnongak tapno addanto ti aramatenta inton ilabanko ti karbengak iti daytoy a lote. Gapu ta saanak nga umannugot nga agawid laeng ni Don Juan daytoy a daga. Sige, Tatang. Ngem dikay madan-agan. Gapu ta siakon a mismo ti mangilaban iti karbenganta. Ngem kasano, anakko? Ubingka pay laeng ket dimo kabaelan. Wen, Tatang. Ubingak pay laeng. Ngem saan a dayta ti tubeng. Adda ti napanunotko a wagas tapno mailabanko ti karbenganta. Ania ti napanunot ni Lerma a wagas? Agballigi ngata daytoy? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo ita a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Dika madanagan, Tatang. Gapu ta siakon a mismo ti mangilaban iti karbenganta. Ngem kasano, anakko? Ubingka pay laeng. Dimo pay kabaelan. Wen, Tatang. Ubingak, ngem saan a dayta ti tubeng. Adda ti napanunotko a wagas tapno mailabanko ti karbenganta. Ania? Wen, Tatang. Gapu ta no kastoy laeng, ad-adda a tagibasitennata ni Don Juan. Kanayonnakayto nga ikuskuspil. Anakko, ti koma laeng panagadalmo ti intunarem. Dimon pakibiangan daytoy a banag, ta siakon ti mangrisut iti daytoy a parikut. Sige, Tatang. Ngem no makitak nga adda ti maitulongko, dinak koma lapdan, Tatang. Amor, diretsaenkan. Lipatennakon. Ania? Naglawag ti imbagak, amor. Lipatennakon. Ket dimon namnamaen a makitanak pay. Lerma, ania kadin dayta nga ibagbagam? Diakon agtuloy nga agadal. Addat asikasuak. Isu a diak kayat ti agsayang ti panawen ditoy pagadalan. Lerma, saan a masayang ti panawenmo ditoy pagadalan. Gapu ta sikanto met laeng ti agnumar. Dinak maawatan. Adda ti kayatko nga aramiden iti biagko. Isu a dinak malapdan. Ania dayta? Pangaasim, ibagam koma tapno matulonganka. Ilabanko ti karbenganmi nga agama tapno masubli ti dagami ken balsek ni Don Juan. Ania? Wen, amor, nalawag ti nangngegmo. Lerma, saan a kas karina dayta. Bay-am koma a maala dayta iti legal a proseso. Legal, kunam? No talaga koma a dayta legal, saan koma a nagballigi ni Don Juan a nangagum iti sanikua ti amak. Ngem nagballigida met. Gapu ta nakurapaykami laeng. Kuarta ti naturay ita, amor. Isu a sayang laeng ti gundaway no saanak nga aggunay. Septina? Oh, sika met gayam, amor. Wen, Septina. Naggapuak idiay classroom da Lerma. Ngem talaga gayam a saan a simrek ita. Ay, isu met la gayam a diak mabirukan. Itay pay a birbirokek, ngem talaga nga awan. Wen ngarud, amangan no impaypaysonan ti imbagana a dinan kayat ti agadal. Ania? Wen, Septina, dayta ti imbagana kaniak. Ngem apay kano? Sayang kano laeng ti panawenna ditoy pagadalan. Ammom kadi, gandatna ti bumales iti amam. Ania? Wen, isu a pangngaasim ta tulongannak koma a mangay-ayo kenkuana. Wen, amor, namnamaem dayta. Ta napateg latta ni Lerma kaniak nga uray kaguranak. Oh, apay a dika pay maturog, Munar? Agpampanunotak ngarud, Gemma. Ania ti pampanunotem? Gemma, panagkunak, kurangtayo iti grupotayo. Kasano ngata a maipatungpaltayo dagiti misiontayo no datdatayo laeng? Wen ngarud, napanunotko met daytan, ngem diak la maibaga ken ni Pangulo. Ania ngata no agawistayo pay iti kakaduatayo? Ngem kasano? No kasapulan a rummuartayo, aramidentayo, Gemma. Ta no datayo laeng, kurangtayo nga adayo. Nasayaat dayta a singasingmo. Ngem iyumanmo nga umuna ken ni Pangulo no ania ti maibagana. Wen, Gemma. Kasaritak ni Pangulo. Bareng mayat iti daytoy a singasingko. Gemma, agrubbuatka. Adda papananta. Sadino? Rummuarta. Inta agkita iti mabalinta nga awisen a makigrupo kadatayo. Inatgan kadi ni Pangulo ti kiddawmo? Wen, Gemma. Naawatanna dagiti palawagko. Isu a kinunana a padasenta ti mangawis, bareng adda ti maawista. Ngem saan ngata a delikado? Delikado no saanta nga agan-annad. Sabagay, husto ka. Ket sadino ti prospekmo a papananta? Mapanta idiay sentro. Ket mangkitata iti pagadalan a mabalinta a serken. Agpaliiwta pay a naimbag. Ket inton adda ti makitata a nasayaat a gundaway, rugiantan ti agpalawag kadagiti ammota a maawista. Ala wen a, sapay koma ta agballigita. Siguradoka kadi a kayatmo ti kumappeng kadakami, Lerma? Wen, Gemma. Naibagak aminen kenka. Isu a sapay la koma, ta dinak pagduaduaan. Wen, ngem sapay koma ta siguradoka iti daytoy a pangngeddengmo. Ta inton addakan idiay, awanen binnabawian. Saanka a makapanaw iti grupo. Wen, Gemma. Siguradoak. No kasta ngarud, agsaganaka. Agsublikami manen inton sumaruno, ket namnamaek a sumabatka. Wen, Gemma. Namnamaem dayta. Tatang. Apay kadi, anakko? Adda ti kayatmo nga ibaga? Pakawanennak koma, Tatang. Ngem talaga a diakon kayat ti mapan idiay pagadalan. Ania? Ammok a narigat kadakayo ti kastoy. Ngem talaga a diakon maiyulo ti agadal. Isu a maawatannak koma. Ngem sayang ti panawenmo, anakko. Agadalka koma, bayat a kabaelanka pay a pagadalen. Pasensiakayon, Tatang. Ngem talaga a diakon kayat. Apay aya a kastaka, anakko? Adda kadi ti parikutmo? Awan, Tatang. Ngem talaga nga ipapatik ti kayatko nga aramiden. Ilabanko ti karbenganta. Kasta met kadagiti karbengan dagiti maikuskuspil a tattao. Ania? Wen, Tatang. Kasta met dagiti killo a pagalagadan ti tattao. Ken maysa, kayatko a balsen ni Don Juan. Ay, ay, saan, anakko. Dimo aramiden dayta. Dika agibales. Pakawanennak koma, Tatang. Ngem talaga a nangngeddengakon. Ket kayatko a biroken ti wagas no kasano a masublita daytoy sanikuata. Lerma, pangaasim koma. Denggennakami met. Apay ngamin aya a pagtintinnulongandak, Amor? Gapu ta napategka unay kadakami, Lerma. Ket kayatdaka nga iyalikaka. Kabaelak ti biagko. Isu a pangngaasiyo, ta dinakon pagibiangan pay. Ania? Wen, Amor. Isu a pangngaasiyo man. Ta husto koman dayta a pannakibibiangyo iti kayatko nga aramiden. Biagko daytoy. Isu nga aramidek ti kaykayatko. Husto ni Amor, Lerma. Saanmi a kayat a maisagmakka. Isu a laplapdendaka. Ammom met a kagurak ti amam, Septina. Isu nga ikagumaak ti amin. Gapu ta ammok nga awan ti mapasamak no agulimekak laeng. No ti kunam a balsem ni Don Juan, pangngaasim koma ta dika agdardarasudos, Lerma. Agpanunotka a naimbag tapno dika mayaw-awan. Piliem ti nasayaat a dalan a daliasatem a mangbirok iti gasatmo iti biag. Dinak maawatan, gapu ta saan a dakayo ti adda iti situasionko. Agpapadakayo amin. Ha? Ket ibagam iti amam, Septina, a saan nga agsigsigurado. Gapu ta addanto ti aldaw a subliak ket agpullonto ti ayup nga amam. Addatayon ditoy hideout tayo, Lerma. Ket damagenka manen iti maminsan. Desididoka kadi a kumappeng kadakami? Wen, Munar. Siguradoak iti dayta. No kasta ngarud, denggenyo amin nga ibaga ti pangulotayo. Addatayo aminen ditoy. Ket kayatna a sawen, maymaysatayon. Isu nga agkikinnaawatantayo koma amin. Agtitinnulongtayo tapno agballigitayo iti kayattayo nga aramiden. Wen, Munar. Wen gayam. Ni Pangulo Ella ti pangulotayo. Kas makitayo, babai ti pangulotayo. Ket dayta koma ti agbalin nga inspirasionyo tapno agbalinkayo koma a natulnog ken napudno iti grupotayo nga uray babaikayo. Wen, Munar. Isurodaka nga umuna iti self-defense. Ngem adda pay ti bassit a briefing sakbay dayta. Tapno ammom ti ar-aramidem, ken tapno maawatam a naimbag ti grupotayo. Tina, kailiwkon ti kaayan-ayatko. Maawatak ti riknam, amor. Ket ammom kadi, maladingitanak unay gapu ta nagsisinatayo gapu iti aramid ti amak. Oy. No apay ngamin a saan a mapmapnek ni Papa iti kinabaknang, di la naasian ken ni Tata Pablo. Wen ngarud, ngem awanen ti maaramidantayo. Kumarkaro ti kinagamrud ni Papa, amor. Ken diakon matungpal. Ket isu nga inasitganka, gapu ta kayatko ti agpakada kenka. Ania? Diak ammo nga impagna gayam ni Papa dagiti papelesko. Ipannak gayam ni Tita Caridad idiay abroad, ket idiayakon nga agadal. Ammok nga inaramidna daydiay tapno diakon tubngaren dagiti rinuker nga aramidna. Oh, unayen. Pimmanaw la ngaruden ni Lerma a kaayan-ayatko. Pumanawka met a gayyemko. Siak laengen ti agbati ditoy. Saanko koma a kayat, ngem awan maaramidak. Ngem pangngaasim, amor, dika koma mangliplipat. Igaedmo ti panagadalmo, ta kastaak met. Ket no agsublinto ni Lerma, sika koman ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inaramid ni Papa. Saan a bale, agsubliakto. Ket sapay koma ta agsasaraktayto a tallo. Addaka met gayam ditoy ruar nga agtugtugaw, Lerma. Wen, Munar. Saanak ngamin a makaturog, isu a rimmuarak. Pangal-alaak iti turogko. Lerma, agbabbabawika kadi a nakikappeng kadakami? Saan. Ita kadi pay a nabayagak ditoyen, sak agbabawi. Nasayaat no kasta. Sabagay, makitak ti kinapudnom iti grupo, sipud nakikappengkan kadakami. Lerma? Apay kadi? Apay a mingmingmingannak a kasta? Saanak nga agpalpalikaw pay. Ken amangan no saanka a maikkan manen iti gundaway a makapagsaritata manen. Ha? Lerma, pakawanennak koma. Ngem sipud damo a pannakakitak kenka, Agayatakon kenka. Munar. Sapay koma ta dimo ibaga nga gunggundawayenka. Ngem talaga nga agayatak kenka. Diak met kayat a lukuen ti bagik. Dikan kayat a parigatan pay. Isu nga ita met laeng, aklonek ti panagayatmo. Gapu ta ay-ayatenka met. Oh, agyamanak, Lerma. Agyamanak unay. Oh. Agyamanak met iti panagayatmo. Sika ti maysa a nagbalin nga inspirasionko. Isu a nagtalinaedak iti grupo nga uray adu a rigat ti napasarantayo. Dika madanagan, Lerma. Gapu ta addaak a kanayon iti sibaymo, nakasaganaak a kanayon a mangprotektar kenka. Dakkelan ti nagbaliwan daytoy dagak nga inaguman ni Don Juan. Mano a tawenen ti naglabas. Kayatna a sawen, nabayagen sipud pimmanaw ti anakko. Ay, kasla napukawen ti ganasko a mangilaban iti karbengak iti daytoy a daga. Gapu ta awan met laengen ti anakko iti dennak. Tata Pablo! Ha? Barok, sika kadi dayta, Amor? Wen, Tata. Ay na, ay, pasensiaanak koma no dika nalasin a dagus. Ay na, nakapsut ngaminen ti matak, Barok. Maawatankayo, Tata. Ket, kumustakayon? Kastoy a, agmaymaysaak laeng ditoy balayko. Gapu ta saan metten a nagsubsubli ti anakko. Oy, wen ngarud, Tata. Mano a tawenen ti naglabas, ket saan pay a nagparparang ni Lerma. Wen ngarud, Barok. Mapukpukawanakon iti namnama a makakita manen kenkuana. Ngem pappapigsaek laeng ti pakinakemko. Sika ngay, kumustakan, Barok? Nasayaat met, Tata. Kaasi ni Apo, maysaakon a soldado. Isu nga immayak, gapu ta kayatko nga ibaga, dika koma unay agladladingit, gapu ta tumulongak a mangsapul ken ni Lerma. Ay na, agyamanak unay, Barok. Ay na, agyamanak gapu ta pinasiarnak met. Uray kaskasano, maep-ep ti iliwko iti anakko. Nalinaingka manen, Lerma. Apay kadi? Ay, kumusta met ngatan ti amak? Ha? Kailiwkon ti amak. Ngem uray ania ti aramidek, diak makita. Ket saanak a makapan idiay ayanna. Aganuska koma, Lerma. Gapu ta saan a basta-basta ti rummuar ditoy. Munar, ammom kadi nga agingga ita, ket nasakit pay laeng ti nakemko iti daydiay a Don Juan. No saan a gapu kenkuana, saanak a nagbanag a kastoy. Ken saankami koma a naginnadayo ken ni Tatang. Oh, Lerma, maawatak ti marikriknam. Ngem ala, isangitmo tapno malag-anan ti riknam. Munar. Saan a bale, Lerma. Adda ti grupo a mangtulong kenka. Munar, agpudnoka man kaniak. Ha? Adda kadi palimedyo ken ni Lerma? Ha? Awan, Gemma. Dika naglibak. Saan laeng a namnaminsan a nakitak a naginnarakopkayo. Isu a kunak nga adda relasionyo. Wen, Gemma. Diak ilibak dayta. Gapu ta awan met ti dakes no maaddaankami iti relasion. Ngem kitaem a, Diyo koma labsingen dagiti pagannurotantayo iti grupo. Wen, Gemma, ammok dagita. Agsaganaka, Lerma. Saanmo a maagaw kaniak ni Munar. Aginsayokayo manen ken ni Gemma, Lerma. Isu nga agsaganaka. Ania? Bilin ni Pangulo dayta. Isu nga agsaganakayo. Kaano ti kayatmo a panaginsayota, Lerma? Uray inton malem, no awan ti adu nga aramidentayo. Sige, inton malem ngarud. Ala ngarud, Gemma. Isurom ken ni Lerma dagiti dadduma nga ammom a self-defense a saan pay a naisuro kenkuana. Wen, Munar. Daytoyen ti gundawayko, Lerma. Agsaganaka. Nagpigsaka met gayam, Gemma. Kasla dika kabaelan. Kabaelam. Saan a bali, ta insayo laeng daytoy. Sige, darupennak. Ya! Nakapsut ti kugtarmo. Pigsaam pay. Igiddanmo ti panangdanogmo kaniak. Ya! Talaga a kurang ti panangisuroda kenka. Siak met ti dumarup kenka. Ay! Annayko, Gemma. Nagpigsaka a talaga. Sige, bumangonka. Ket darupennak met. Adtoy pay, ay! Dayta ti rumbeng kenka. Ditoyen nga iruarko ti sakit ti nakemko kenka. Daytoy pay. Daytoy pay. Huston, Gemma. Diakon kabaelan. Kasla mapugsat ti angesko. Lerma! Lerma! Ay sus, saan sa metten nga agang-anges. Napalaloak sa met ti nangkabil kenkuana. Lerma! Ania ti mapasamak ken ni Lerma iti dayta a gundaway? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Ita, papagayam, denggentayo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Talaga a kurang ti panangisuroda kenka, Lerma. Nakapsut dagiti danog ken kugtarmo. Ha? Siak met ti dumarup kenka, ay! Annayko, Gemma. Nagpigsaka talaga. Bumangonka! Ket darupennak met. Adtoy pay. Dayta ti rumbeng kenka. Ditoyen nga iruarko ti sakit ti nakemko kenka. Huston, Gemma. Diakon kabaelan. Kasla mapugsat ti angesko. Oh, Lerma! Lerma! Oh, saan sa metten nga agang-anges. Napalaloak sa met ti nangkabil kenkuana. Lerma! Lerma! Munar! Tulongannak koma! Munar! Apay kadi, Gemma? Apay, naan-ano ni Lerma? Agin-insayokami, ngem kellaat met a napukaw ti puotna. Gemma, ania ti inaramidmo ken ni Lerma? Apay a sinobraam ti nangkabil kenkuana? Manong Elo? Amangan met no adda ti parikutmo, isu nga inaramidmo daytoy kenkuana. Manang. Agpudnoka. Ammom met a diak kayat nga adda agliblibak kaniak. Pakawanennak koma, Manang. Ngem aklonek, nasakit ti nakemko ken ni Lerma. Gapu ta isu ti inayat ni Munar. Ania? Wen, Manang. Dayta ti pudno. Nabayag nga agayatak ken ni Manor. Ngem dinak pagan-ano. Isu nga idi naammoak nga agayan-ayatdan ken ni Lerma, nasakit ti nakemko. Isu a ginundawayak ti panaginsayomi a nangbales kenkuana. Gapu ta ammok nga awan ti kabaelanna kaniak. Diak la impagarup a kasta gayam, Gemma. Ngem diak umannugot iti dayta. Agpakawanka ken ni Lerma, sakbay nga adda rumsua a parikut. Wen, Manang. Pakawanennak, Munar. Ngem panagkunak, ket nasken nga aramidek daytoy. Oh. Nasakit para kaniak. Ngem panagkunak, ket nasaysayaaten nga agsinata. Gapu ta kaguranak met gayam ni Gemma gapu iti relasionta. Ania? Ngem pangaasim, ta saan a ni Gemma ti agbalin a tubeng iti relasionta. Maawatannak koma, amor. Saanto met la a naragsak ti relasionta no adda gumurgura kadata. Ala, awan ti maaramidak no dayta ti kayatmo a mapasamak, Lerma. Ngem sapay koma ta agtalinaedta a nasinged iti tunggal maysa. Wen, amor. Ket no datanto latta ti para iti tunggal maysa, agsabattanto latta. Ipamaysata laengen ti atensionta iti grupo tapno agballigitayo kadagiti naplano nga isayangkattayo. Mayat! Kastoy koma a kanayon. Umin-inumka manen iti arak. Ania ti mayat, Juan? Dakkel ti income ti plantatayo. Isu a bumaknangtayo iti husto. Banag a diak pakaragsakan dayta. Ania? Dadael kadin ti ulom, Candida? Bumakbaknangtayo, ngem saanka a maragsakan. Gapu ta dimo nagrigatan ti farm. Gapu ta inagumam laeng. Ania? Agingga kadita, ket saanka a makonsensia iti inaramidmo. Oh, agtalnakan no awan ti ibagam, Candida. Ho! Buisitka ketdi! Mangdadaelka iti oras! Agyamanak, gapu ta sinarungkarannak manen, amor, barok. Wen, Tata. Gapu ta kayatko ti agpakada kadakayo. Ha? Apay, barok? Sadino ti papanam? Tata, maidestinoak iti adayo a lugar. Ket diak ammo no kaanonto ti panagsublik manen. Umayak agpakada, Tata, ta amangan no ur-urayenyo ti panangsarungkarko manen kadakayo. Ay na, agyamanak unay, barok. Tata, amangan no sumangpet ni Lerma. Pakibagayonto latta koman. Agsipud pinanawannak. Saanakon a nagayat, gapu ta isu laeng ti inayatko. Wen, barok. Ket agyamanak unay iti kinapudnom iti anakko. Ay, no sadino ngamin aya ti napnapanan ni Lerma? Juan, adda la kayatko a damagen kenka. Ket sapay la koma ta dinak paglibakan. Apay, ania manen dayta, Candida? Pasaray dika matataud iti balay. Ket kanayon nga adda iyaw-awidmo a dakkel a kuarta. Ket? Dika kadi maragsakan gapu ta dakkel ti mayaw-awatko kenka? Ket sabali pay dagiti iduldulinko iti bangko. Diak ammo no paggapgapuan dagita, Juan. Isu a diak ammo no maragsakanak wenno saan. Adu ti negosio, Candida. Dakkel ti mapaspastrek dagiti negosiok. Isu a saanka koma a masdaaw no paggapgapuan dagiti riniwriw a pirak nga iyaw-awatko kenka. Saanak nga ignorante tapno saanak a makadlaw, Juan. Ngem daytoy ti ibagak kenka. Dika unay gapu ta amangan no maisagmakka. Ket daytanto ti pagbabawiam. Ho! Awan ti dakes nga aramidko, Candida. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagak. Nabayag a dika nagpaspasiar ditoy ilitayo, barok. Ket ammom kadi, sabali itan ti madmadlawko ditoy. Ha? Apay kadi, Tata? Ay na, diak la koma kayat ti agsao, barok. Ngem talaga a sabali ti madlawko. Tata? Pangaasim, barok, a, ta sika laeng ti pangibagak iti obserbasionko. Wen, Tata. Saankayo a madanagan. Ammom, talaga nga adu ti nagbaliw iti lugartayo. Sabalin ti ugali dagiti dadduma a babbaro, agraman dagiti agtutubo. Panagkunak, agus-usarda iti maiparit nga agas. Nadlawyo met gayam dayta, Tata. Wen, barok. Gapu ta makitkita ti nagbaliwan dagiti tattao ditoy lugartayo. Ken maysa, kasla awanen ti talna ditoy lugartayo. Isu a, kabutbuteng pay nga agpakarabii no dadduma. Wen ngarud, Tata. Ngem saan a bale, ta as-asikasuendan dayta a parikut ditoy lugartayo. Madama ti imbestigasion, Tata. Talaga, ditoy sirok ti puntikayo ti paboritom a pagtugtugawan, Lerma. Wen, Munar. Ay, wen gayam. Nasayaat kadin ti riknam? Wen, nasayaat metten. Agtugtugawak laeng ditoy gapu ta nalamiis ken makapagpanunotak iti naimbag. Ha? Pampanunotek no ania ngata ti naikari a gasatko iti biag. No apay ngata a naisar-ongak iti daytoy a lubong. Ania? Ken pampanunotek no kasano met ngata ni Don Juan. Sigurado a naragsaken gapu ta nagballigi iti pannangagumna iti lote ti amak. Ngem addanto ti aldawna. Talaga kadi a nasakit ti riknam kenkuana, Lerma? Wen, ket bayat ti kaaddak ditoy, napanunotko nga amangan no siak ti naikari a mangbales kenkuana. Isu a nasarakankayo, Munar. Lerma, baknang met gayam ni Don Juan. Wen, baknang gapu iti kinaagumna. Sigun kadagiti nagdamaganmi, adu ti negosiona. Ken isu ti akinkukua iti dakkel nga establishment idiay sentro. Ania? Wen, Lerma. Dayta ti natakuatanmi iti panagpaliiwmi. Munar, mabalin kadi a rautentayo ti establishmentna? Patiek nga adu ti pakairanudantayo iti dayta nga establishment. Ken maysa, tapno mabalesko daydiay a Don Juan. Saan a siak ti agdesision iti dayta, Lerma. Iyumantayo nga umuna iti pangulotayo. Lerma, agsaganaka. Gapu ta adda ti pagnatayo inton rabii. Ha? Sadino ti papanantayo? Rautentayo ti establisimento ni Don Juan. Ania? Saan kadi nga isu ti kayatmo? Ken maysa, nairana nga awanen dagiti usartayo. Isu a kapilitan a mangrauttayo iti pangalaantayo. Wen, Munar. Patiek nga adu ti pakairanudantayo idiay. Wen, Lerma. Ket alaentayo amin a mabalintayo nga alaen. Awan ti ibatitayo nga uray maysa. Kuarta wenno ania la dita. Aglemmengta a naimbag, Lerma. Amangan no adda makakita kadata ditoy. Wen, Gemma. Ngem naulimaken ti aglawlaw. Amangan no adda laeng ti dua wenno tallo a nagbantay. Wen ngarud, ngem agsiput-siputka latta. Wen, ayan ngatan da Munar? Apay ngata a dida agayab? Amangan no agpalpaliiwda pay. Wenno agkitkitada iti gundaway tapno makastrek iti uneg. Agsensenniasen da Munar. Umayka, mapanta idiay ayanda. Munar, adu ti kuarta ditoy. Umayka ta tulongannak a mangala. Wen, Lerma, ngem agsiputka a naimbag. Amangan no adda ti tao a ditay ammo. Adda tao? Kartengam, pumanawta ditoyen. Aglemmengka laeng dita, Lerma. Bay-am nga umuneg, ket siak ti makaammo kenkuana. Ania? Umasidegen ditoy, Lerma. Agsaganaka dita, ket tulongannak no aniaman ti mapasamak. Wen, Munar. Unaak ti lalaki, sakbay a makaasideg kadata. Adda itan. Yan! Lerma, adda ita. Natumba ti lalaki. Awanen puotna. Gundawayta daytoy a pumanaw ditoy. Darasem! Hello! Ania? Adda ti nangserrek iti establisimento. Saan a mabalin daytoy. Saan a mabalin nga agballigi dagita a tattao. Sinalbag. Apay kadi, Juan? Asino ti immawag? Oh, immawag ti maysa a guardia iti dakkel nga establisimento. Adda kano nakastrek nga agtatakaw, ket nadangran payen ti maysa kadagiti kakaduana. Ania? Wen, Candida. Wah, buisit dagita nga agtatakaw. Saan a mabalin nga balligida. Ket kasano ngaruden? Ania ti aramidem? Masapul a rummuarak. Saan. Dika rummuar. Amangan no maisagmakka laeng ket ad-adda a parikut dayta. Oh, buisit! Buisit a talaga! Ho! Agkalmaka laeng. Awan ti mapasamak no agung-ungetka lattan. Umawagka laengen kadagiti pulis ket agkiddawka iti tulong. Munar, adda pulis. Amangan no awan ti kabaelantayo kadakuada. Wen ngarud, kasano daytoyen? Ha? Makipinpinaltogan dagiti kakaduatayo, Gemma. Saantayo a mabalin nga agpaputok. Agpaliotayo nga umuna. Wen! Awanen, Munar. Talaga a mangrugin ti rangat. Kasanon, rummuartayo kadin? Wen, Lerma. Agkitakayo ti mabalintayo a pagnaan. Adda ti fire exit idiay. Gemma, mabalin nga isu ti pagnaantayo. Ngem agannadtayo laeng, amangan no adda makakita kadatayo. Oy, naimbag la ketdin ta nakikoordinate dagiti pulis kadakami a soldado. Talaga a nasisiglat dagiti kalaban. Dida kayat ti agpaatiw. Oh! Dandaniak napuntaan. Oh. Ti nasayaat, aglingedak laeng ditoy. Ket no kasapulan a pumaltogak met, aramidek. Oh. Oh, oh, oh. Talaga a didak sadengan. Daydiay, nagtaray iti makannigid. Oh, paliiwak a naimbag. Sakbay a paltogak. Gemma, awanen dagiti kakaduada. Amangan no pimmanawda ket nagsublidan iti pasdek. Wen ngarud, manmano ti mangegtan a kanalbuong dagiti paltog. Pumanawta ditoyen. Sakbay nga adda ti mapasamak a saan a nasayaat kadata. Wen, Munar. Ngem, agurayka. Saan a simmurot kadata ni Lerma. Sadino ti ayannan? Agpayso, diak nasiputan no sadino ti tinurongna itay a. Wen ngarud. Sige, pumanawtan ditoy. Awanen ti makitak kadagiti kakaduak. Pinanawandakon. Isu a masapul a nasiglatak. Masapul a makilabanak. Tapno saanak a maisagmak. Ha? Adda ti nagtaray idiay a banda. Daytoy ti para kenka. Ah! Talaga a saan nga agsardeng daydiay a mangpalpaltog kaniak. Idiay ti naggapuan ti nagpaputok. Aginayadak. Umasiddagak kenkuana. Nasaysayaat no sumukoka lattan, no dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Ha? Inasitgannak. Ania a gapu a sumukoak? Daytoy ti para kenka. Ah! Oh, talaga a saan nga agsardeng. Mapilitanak a mangpaputok kenka. Ita, adtoy ti para kenka. Oh! Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Papagayam, isagutmi kadakayo ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Maulawakon. Adun ti nagsayasay a dara iti takiagko. Gapu iti pannakapaltogko. Oh, Bareng awan ti makakita kaniak ditoy naglemmengak. Kastoy gayam ti lubong ti kas kadakami. Tured ti pakinakem ti kasapulan. No madama ti rinnupak. Ngem ania ngay ngarud? Ket isu met ti pinilik. Isu a takderak. Ken maysa, tapno mabalesmi daydiay a Don Juan. Sadino ngata ti ayan dagiti kakaduak? Talaga a diakon kabaelan. Aglusdoyakon, Diosko. Pakawanennak koma. Ha? Awan ni Lerma. Amangan no anian ti napasamak kenkuana idiay. Kasano daytoyen? Ania ti aramidentayo? Diak ammo. No agsublitayo idiay, amangan no madaksantayo pay. Wen ngarud, ngem kasano ni Lerma? Kasaritak ti pangulo. Agsublikami kadagiti kakaduak a lalaki. Mapanmi kitaen ni Lerma. Saan a mabalin nga adda ti maisagmak kadatayo. Wen, ngem sumurotak kadakayo. Saan. Uray dika sumurot. Amangan no madama pay laeng ti ranget idiay. Kabaelak, Munar. Isu a dinak pakadanagan. Naulimeken ditoy nakapasamakan ti engkuentrotayo kadagiti pannakabagi ti Linteg. Awanen ti uray ania a mangngeg ken makita. Wen ngarud, ngem agannadkayo latta. Gapu ta amangan no adda latta agpalpaliiw. Wen, binilinko ketdi a naimbag dagiti kakaduatayo. Ngem panagkunak, awan ditoy ni Lerma. Amangan no natiliwen. Ania? Kasano no natiliwda? Amangan no isurona ti hideout tayo. Oh. Wen aya. Ti nasayaat, agsublitayon idiay hideout tayo. Pagtutungtongantayo no ania ti nasken nga aramidentayo. Agyamanak, gapu ta nakariingkan. Kumusta ti riknam, Lerma? Ha? Addaak iti hospital? Ket sika, Tina? Wen, siak daytoy. Ha? Maragsakanak, gapu ta nagkitata manen, gayyemko. Ngem maladingitanak, gapu iti kastoy a wagas. Septina. Diak la impagarup a kastoy gayamen ti nagbanagam. Apay a kastoy ti pinilim a dalan? Apay a dimo intalek iti Dios ti amin? Gapu iti im-impanak a gurak iti amam, isu a naaramidko daytoy. Awanen ti sabali a pinanunotko no di ket ti agibales. Ala, baliwantanto ti agsarita. Aginanaka pay, tapno agsubli a dagus ti pigsam. Ah, awanen, iha. Narpugan ti negosiok, ket innalada amin a kuarta. Sinerrek dagiti saan pay a nabigbig nga agtatakaw. Papa. Kasla mapukawko ti limbong ti panunotko, gapu ta ti pay kadakkelan a negosiok ti sinerrekda. Oh. Awanen ti maaramidantayo, Papa. Oh. Sinerrekdan, ket dakkel ti naala. Ket adu met laeng ti nadadael idi nagraranget dagiti pannakabagi ti Linteg ken dagiti nangserrek. Wen ngarud. Ngem, adda pay ti maysa a pakadanagak unay. Ngem sapay la koma ta saanak a maisagmak. Ania dayta, Papa? Oh, iha, amangan no nakitada diay inlemmengmi idiay basement establishment nga epektos. Oh, kasano no nadetekda? Adda manen a parikut dayta. Oh, buisit ti kastoy. Mariribukanak unayen. Ania? No kasta, nabayagen nga adda ilimlimadyo, Papa. Oh, pakawanennak koma, iha. Ngem dayta ti pudno. Diak ammo ti saritaek, Papa. Ngem amangan no daytan ti wagas ti Namarsua tapno aggibusen ti kinadakesyo. Ania? Pakawanennak, Papa. Ngem kasla kastan. Gapu ta nangayabka iti tumulong a mangisalbar iti negosio. Ngem isu metten ti pannakatakuatda iti sekretoyo. Ha? Anian daytoy nga inar-aramidyo, Papa? Saan laeng a biag ti padayo a tao ti dinadaelyo, no di ket pati biagyo a mismo. Napigsakan, Lerma, ket mabalinmon ti rummuar ditoy ospital. Agyamanak iti panangtamingmo kaniak, Septina. Utangko kenka ti maikadua a biagko. Sinapataak daytoy a serbisiok. Isu nga inaramidko laeng ti pagrebbengak. Ala, umaykan, Lerma. Sumurotka kadakami. Dakami ti mangiruar kenka. Ngem, pakawanennakami. Gapu ta idiretsodakan idiay pagbaludan. Ania? Pakawanennakami. Ngem ar-aramidenmi laeng ti trabahomi. Diosko, ammok a daytoyen ti supapak ti amin a nagbasolak. Isu nga awatek. Nadagsen ti riknak, Lerma, gapu iti napasamak kenka. Ngem ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan. Gapu ta ni Papak ti makagapu no apay a kastoy ti nagbanagam. Septina, anakko, naabakak iti kaso. Gapu ta natakuatan amin nga ilegal dagiti negosio. Papa. Agbabawiak man, ngem awanen ti maaramidak. Gapu ta nalpasen ti amin. Aklonek lattan a daytoyen ti pagpatinggaan dagiti nararagsak nga aldawko. Papa, diak ammo no ania ti baliksan. Ngem ammoyo kadi, nadagsen unay ti riknak gapu ta nagkitakami ken ni Lerma, ti gayyemko a nagrebelde gapu kadakayo. Ania? Wen, Papa. Ket idiay ospital ti nagkitaanmi gapu ta napaltogan. Ket ni Amor a mismo ti nangpaltog. Kasano a napasamak dayta? Ammok a maklaatkayo iti daytoy nga ibagak. Grupo da Lerma ti nangserrek iti negosioyo gapu ta kayatnakayo a balsen. Ania? Wen, Papa. Ket ipandan idiay pagbaludan. Agpadakayon a maibalud. Oh, unayen ti kastoy a napaspasamak. Dakayo a mismo ti makasungbat iti dayta, Papa. Nasakit man para kaniak a maibaludkayo nga amak. Ngem isu met ti lumag-anan ti riknak tapno ikaroyo dagiti nagbasolanyo ket awanen ti pakakonsensiaanyo. Lerma, pakawanennak koma no siak a mismo ti nakapaltog kenka. Amor. Diak pulos impagarup a sika daydiay. Apay a kastoy ti pinilim a klase ti panagbiag? Gura ti nagyan iti panunotko kenka, Ungkak. Isu a sabali ti dinaliasatko a dalan iti biag. Kayatko ti agibales. Ket naladawen idi nakaamirisak a saan gayam a rumbeng nga agibalesak. Gapu ta adda ti Namarsua a makaammo iti amin. Wen, Lerma. Hustoka. No koma dimngegka kadakami idi, saan koma a nagbanag a kasta ti biagmo. Nakaamirisak itan, Amor. Ngem nalpasen ti amin. Uray pabasolek ti bagik, awanen ti mabalinko. Maysa laeng ti kiddawek kenka. Pangaasim koma ta pakaammoam ti amak. Asibibiagak pay laeng, ngem addaak ditoy pagbaludan. Mangnamnamaka iti dayta, Lerma. Agyamanak unay, Amor. O sige, panawannakon ditoy. Iserramon dayta ridaw ket pumanawkan. Baybay-annakon ditoy, ta ikarok amin ti nagbasolak. Sige. Panawankan, Lerma. Malidayanak iti napasamak kenka. Ngem awan maaramidak. Ngem daytoy koma ti laglagipem, nga uray ania pay dagiti napasamak, ipatpategka latta, Lerma. Ma, addaak manen. Immayak. Uray diak ammo no pakaragsakam wenno saan ti pannakakitam kaniak. Septina, gayyemko. Pakaragsakak unay ti panangsarungkarmo kaniak. Agyamanak, Lerma. Gapu ta maragsakanka a nakakita kaniak. Ammom kadi, kailiwka unayen. Kailiwka met unayen, Septina. Ket naragsakak gapu ta nagkitata nga uray iti kastoy a wagas. Addakan ditoy pagbaludan. Ket sapay koma ta mapakawanmo ti amak kadagiti madi nga inar-aramidna kadakayo. Septina. Wen, Lerma. Pangngaasim ta pakawanemon. Saan a bale, ta inkarona metten dagiti nagbasolanna. Gapu ta adda met laeng idiay pagbaludan. Ania? Nabalud ni Don Juan? Wen, nabalud gapu ta adu ti natakuatanda nga aramidna. Ket ikarona metten ita. Isu a pangngaasim, pakawanem koman. Wen, Septina, dika madanagan. Gapu ta napakawankon. Ken agpadakami ita nga agikarkaro iti nagbasolanmi. Tata Pablo, nasayaat ta nadanonankayo ditoy kalapawyo. Sika met gayam, Barok. Ay na, agyamanak gapu ta pimmasiarka. Kunak ketdi no dikan umay ditoy. Immayak, Tata. Gapu ta adda ti napateg nga ibagak kadakayo. Ania kadi daydiay, Barok? Tata, nasarakanmi ni Lerma. Ha? Kasta kadi? Ay na. Ay, agyamanak no kasta, Barok. Ket sadino kadi ti ayanna? Apay a dimo inkuyog a nagawid, Barok? Ay, Tata, nasarakanmin. Ngem ladingitek nga ibaga. Adda iti pagbaludan. Ania? Wen, Tata. Dayta ti pudno. Natiliw, gapu ta nakikappeng gayam iti grupo dagiti rebelde. Isuda ti nakaengkuentromi idi, idi sinerrekda ti establisimento ni Don Juan. Anian dagitoy a pasamak? Apay a naaramid ti anakko daytoy? Gapu iti gurana ken ni Don Juan, Tata. Barok, pangaasim man ta kuyogennak. Kayatko a makita ti anakko. Tatang, addaka? Wen, anakko. Diak ammo no ania ti ibagak. Malinayanak unay, gapu ta ditoy ti nagsarakanta. Diak impagarup a ditoy pagbaludan ti pagtungpalam, anakko. Tatang. Ngem, naragsakak gapu ta sibibiagka. Dayta ti dakkel a pagyamanak unay iti namarsuak, anak. Agyamanak gapu ta sinarungkarannak, Tatang. Ngem kasano a naammoanyo nga addaak ditoy? Naammoak gapu ken ni Amor a mismo. Isu ti nangipadamag kaniak. Ha? Nabayagka nga inur-uray, anakko. Ngem apay a dika nagsubsubli? Sabali met gayam ti napilim a dalan, anak. Pakawanennak, Tatang. Ngem gapu iti ayatko a mangbales ken ni Don Juan, isu a naaramidko daytoy. Naladawen ti amin. Idi naamirisko a saan gayam a rumbeng a siak ti agibales. Gapu ta adda ti Dios. Ngem saan a bale, Tatang. Gapu ta ammok a nagbiddutak. Ket ita, agikarkaroak. Agsingsingpetka, anakko, a. Tapno mawayawayaanka met laeng ket magabaruananka. Aduk a natiliwen ni Lerma. Ket addan iti ima dagiti pannakabagi ti Linteg. Ammok, ibagana amin ti napasamak. Ket isurona ti ayantayo. Wen ngarud, kasano daytoyen? Ania ti aramidentayo? Panagkunak, nasaysayaaten no sumukotayon. Ania? Wen, Gemma, daytoyen ti kasayaaten nga aramidentayo tapno saan nga ad-adda a maisagmaktayo. Ken maysa, saan a mabalin nga aglemlemmengtayo lattan iti agnanayon. Wen, Munar, nakapangeddengakon. Kayatko a biroken ti lawag tapno mapadasantayo met ti natalna a panagbiag. Saanak a nagbiddut, Lerma. Agsabat manen ti dalanta, ngem ditoy pay pagbaludan. Wen ngarud, Gemma. Anian ti kastoy a gasattayo? Awan sabali a mapabasol no di datayo met la mismo. Datayo ti nangpili iti daytoy. Isu a datayo ti nangaramid iti gasattayo iti biag. Wen ngarud, ngem sapay koma ta mawayawayaantayo metten. Ket maikkantayo iti maysa pay a gundaway tapno agbaliw ken mangabaruanantayo manen. Wen, Lerma, dayta met ti ar-arapaapak. Isu a nangeddengkami a sumuko tapno saankami a marigatan. Agyamanak, Gemma. Gapu ta nalawlawagan metten ti panunotyo. Ket wen, agsingsingpettayo tapno masirayantayo ti lawag. Ket agnanayonen a mapadasantayo ti pudpudno a ragsak. Ha? Sika met gayam, Septi, nabalasangko. Wen, Tata. Immayak, gapu ta kayatkayo a pasiaren. Ket nasayaat ta nadanonkayo ditoy kalapawyo. Kasla adayo ti nakaiturongan ti imatangyo, a. Ay, malagipko ti anakko. Diak pulos impagarup nga agtungpal iti pagbaludan, balasangko. Nagpailuyos iti gurana, ket sabali ti pinilina a dalan ti biag. Tata. Ay, anian nga angaw ni gasat. Ngem saan a bale, ta nakaamirisen. Ket namnamaek ti pannakawayawayana tapno isimpana met koman ti biagna. Wen, Tata, namnamaenyo dayta. Ay, wen gayam, isublimi met laeng kadakayo ti dagayo nga inaguman ni Papa. Ha? Pudno kadi dagita nga ibagbagam, balasangko? Wen, Tata. Ay. Kukuayo dayta. Isu a rumbeng laeng a dakayo ti agnumar. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inar-aramid ti amak. Napakawankon ti amam, balasangko. Dimo pakadanagan. Ket ayna, agyamanak no isubliyo kaniak ti dagami. Gapu ta daytoy laeng ti kakaisuna a sanikuak nga ibatik ken ni Lerma nga anakko. Ngem, balasangko, kasano ngay dagiti nakamula? Uray dakayo pay a ti mangapit ta sublatekto inton maapit manen. Saan, Tata. Aywananyo dagiti nakamula, ket apitenyonto. Ilakoyo, ket dakayonton ti makaammo iti paglakuanyo. Ay na, agyamanak unay, balasangko. Agyamanak unay. Agyamanak unay, gapu ta nawayawayaanak met laeng. Pagyamanak unay iti Dios. Wen, Lerma, awan ti imposible iti dayta, no la ketdi sipupuso ti inka panagbaliw. Ay, anian ti kastoy a gasatko iti biag? Naimbag kadakayo, ta napasayaatyo ti panagbiagyo. Idinto ta siak, kastoy, gapu ta nagdarusudosak. Ala, dikan agliday pay. Ti napateg, nakaruarkan. Ken ti napateg, nagkikitatayo manen. Datayo a tallo nga aggagayyem. Ken nawayakan a mangaramid iti kaykayatmo. Wen, Lerma, dimon panunoten ti napalabas. Agragsakka ketdi, gapu ta addatayo manen ditoy kalapawyo. Ti sigud a ket agragsaktayo, a kas iti kinaragsaktayo idi ubbingtayo pay laeng. Sabagay, hustoka, Septina. Ket maysa ti naadalko gapu iti pagteng ti biagko. Nasken a panunoten a naimbag ti maysa a banag sakbay nga aramiden. Dika agdardarasudos tapno dika maisagmak. Wen, Lerma, hustoka. Ngem, ikupintayo koman ti napalabas. Gagayyem, ditan ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Three Friends. Ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.